akhoti agamula kuti wina aliyese asakupezeni pitani ku center amene akulembetsa kaundula wa voti. Mukafika kumeneko mulembetse ndithu chiphaso mukapeza NRB. At the end mukalembetse kaundula chifukwa dziko lisili bwino. Taonani zimene zikuchitika, mafuta kulibe. Peter Mutharika anasiya ndalama za mafuta, chakwera waja zonse anatenga ndalama ku IMF. That was November 2023. Mukumbukira anakwesa kwacha ndi 44%. Ndikutuza kuti yayi pano pati kutenga ngongole kwa IMF, mafuta amenewa sazachitikanso. Ndalama imene anatenga kumeneko 173 billion mayo kwacha, anagulira mafuta miezi 3 inatha. Anatenganso ngongole ina World Bank inatha. Kumera kwasowa ndalama 1.1 trillion. Ndikunena pano sinthabwaranso ayi. Ndalama zimene zasowa kumera 1.1 trillion, ndalama zimene zasowa ku Nokma 600 billion.